litanie féminine. Ô dame souveraine, ô vierge entre les vierges, pudique aux bras croisés chastement sur les seins, triomphante aux cheveux glorieusement saints, vers qui monte l'encens et le frisson des cierges. Puisque tant, les doigts joints et les genoux ployants, viennent pleurer leur mal au pli de votre robe. Moi, je ne serai pas qui raille sur des robes. Je lèverai vers vous mes regards incroyants. Afin de vous prier, au refuge des hommes, aux sources, aubes, vépres et mystères des nuits, pour que Dieu veille mieux sur le sexe dont je suis, d'avoir des oraisons spéciales aux femmes. Ô dame, regardez tout ce monde si cher, cette féminité dont vous fîtes partie, et voyez son enfance honteuse et pervertie, déjà frôlée au sens et pêchant sa chair. Ô dame, regardez la prime adolescence, les vierges aux pensées troubles, aux ciels menteurs, chastement abaissés sur de fausses pudeurs, et qui savent déjà la presque jouissance. Ô dame, regardez celles qui tournent mal, les épouses en qui la chair ne peut se taire, qui trahissent sans honte et pour qui l'adultère finit par n'être plus qu'un passe-temps normal. Ô dame, regardez ces reines captieuses, qui dans leur manteau d'or emportent les raisins, les courtisanes dont absorbent le poison, tous ceux qu'on prie au nerf, leurs lèvres vicieuses. Ô dame, regardez au fond des libanards, ces rebuts de pavés dites filles de joie, marchandant aux passants que le hasard envoie, leurs peaux tristes et fanées où luisent tous les phares. Ô dame, regardez enfin ces raffinées, celles qui vont fuyant les baisers masculins, pour entrer l'unir par des gestes câlins, leur féminine chair de l'homme détourné. Regardez, et qu'un peu de votre chasteté tombe de votre front étoilé de couronne sur ce monde d'enfants, de femmes, de matrones, qui vivent dans le mal et dans l'impureté. Ô dame souveraine, ô vierge entre les vierges, pudique aux bras croisés chastement sur les seins, triomphante aux cheveux glorieusement saints, vers qui monte l'encens et le frisson des cierges.